Oh, itu kering. Nah, biasanya sahabat, kalau ini udah matang, biasanya banyak punainya. Oh, dikarenakan itu belum matang, jadi nggak ada punainya, belum pada darat datang punainya sahabat. Yang dicari burungnya burung mantenan, burung leci, burung ini burung apa aja lah yang nempel ke pulut saya. Saya akan memasang pulutnya dulu sahabat. Ini proses pemasangannya sahabat. Mudah-mudahan mantap sahabat. No, burung cabe-cabean dapat 2 ekor sahabat. Ini betinanya. Ini jantan, ini betina. Oh, tep. Ntar dirilis lagi sahabat. Saksikan terus video-video saya, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Mantap.
dapat 4 sahabat, 5. Nah, saya sekarang akan merilisnya lagi. Ini namanya burung apa, Bang? Burung apa ini? Cuit sepah. Cuit sepah raja, cuman betinanya ini, sahabat. Nah, saya sekarang akan merilisnya lagi. Nih, biar terbang bebas. Stop. Benerin dulu, soalnya takut bisa terbang, ntar ada pulutnya. Merilisnya lagi. Dua lagi, Kang. Rilis lagi, sahabat. Nah, ini ada merah-merahnya, bagus. Oh, ntar ininya merah kesininya, sahabat. Bagus. Burung cuit Cabe itu cuit namanya. cabe namanya. Kalau tempat teman-teman nggak tahu burung apa. Saya sekarang akan merilisnya lagi, sahabat. Oh, ini ada apanya ini? Ya, terbang bebas lagi. Mantap. Saksikan terus video-video saya, jangan lupa like, komen, dan subscribe channel saya biar saya lebih giat lagi bikin kontennya. Mantap, pemandangannya indah, sahabat. Ini di puncak kawah, lihat pemandangannya. Itu daerah kotanya, sahabat. Sangat mantap sekali pokoknya pemandangannya, sahabat. Ya, saya sekarang akan perjalanan pulang, sahabat. Saksikan terus video-video saya. Mantap. Perjalanan pulang, sahabat. Perjalanan pulang, sahabat, di puncak kaki gunung. Perjalanan sekitar 6 jaman dari rumah sampai puncak. Aduh.
Aduh, jalannya sangat menantang kawan, sampai terguling, terpeleset. No, itu lereng kaki gunung saya barusan di atas di sana, puncaknya sahabat. Mantap. Nah, biasanya sahabat, kalau ini udah matang biasanya banyak punainya. Oh, dikarenakan itu belum matang, jadi belum nggak ada punainya, belum pada darat datang punainya sahabat.